na Assistant Secretary Lendel kahiya he webinar host to de kahi. Tunya imi to CUET webinar le interactive session ahi na CUET to kisai thi siam lo omte thi changli nimna na he webinar kisai ahi ya heading ina Heutupa L Kaichinpau ex-president 2022 SSPP headquarter Delhi in ahonon na di nga a webinar to blam in questionnaire dot no get he no ne tia ding in de nun ke hong dia hi chi ki the sa ka hi Heutupa na hunan lang may na ama education background atom kimina kon gen nga ama na ile class 10 Samson Popi residential school apa nina nazoa class 12 ile VK to na college apa nina nazoa BA honors political science Dancing College University of Delhi apa nina nazoa hi bana MA political science University of Hyderabad apa nina nazoa Department of Political Science sa University of Hyderabad PhD hi dalahi. Hey ting nga hidia tuna i-program wa ilut tading wa Heutupa L Kaichinpau na ahon na leitsi hi. Ama sa in hay bang hanson Samson Bolpi joint headquarters Delhi Education Department Heutute tunga akipathu igena honon piang manon leng kipathu agena hi the screen kon share dia on nga zon lan kimuthei ma mo the screen Hey kimuthei tuni a topic didana Heutute non geldan ha application process eligibility syllabus and exam pattern achiwa hileleng ken poimo ka sak deu dungjuina important points de PPT kon bola mo ilut supadi nga CUET ichi chang na common entrance test for admission into UG programs in all central universities or participating universities aya ay kha NEP 2020 dungzuya kipan 2022 exam om panahiya ya kha central universities le participating universities like gentena state government noya universities kan khat Ambedkar University Delhi chi debang mo central universities chi deban waite undergraduate programs ading admission common admission test aya asai tu aile National Testing Agency NTA chi the aya yai kon gen na sanaile question khen khale kan dong ta mo exam yai exam bang chidana mo ai ke bang jaga ji kha i thei da poimo kha niranga bel class 12 di khona class 12 marks to exam ki jongin chin university khen khatina ma to mani mo to CUET kya central universities tia ki jang mana university dang khen khata mana role of NTA konchia registration of candidates, conduct of tests, hosting of answer keys, inviting challenges, finalizing answer keys, preparing and declaring results, and hosting scorecard. Ama role kaya ting kya engine. Anek point na yelle. After declaration of CUET results by NTA, participating universities will start online application process, and you have to apply to universities of your choice. Yai kha kenten kha CUET exam tan they think that CUET exam is enough mo why lonjin NTA role khatom atom exam conduct don result on puang do scorecard hon pedu why zo chang university central university le university dang CUET exam ten kha application process on pandun why kha ba apply non di why jaga kha CUET form fill up exam dan kya hun lo hi chi kha Mana important points to be noted at application stage. Konsia I kao chiang lo ai kele chiang lo le on geno no. Pole. Website kha ya kon pia choice of test papers appoint point mo masapena ka the kha
maximum 5 ai thea kumdanga 6 ile 2,5 including languages and general aptitude test mo general test ichi ya ka CUT bulletin net wale irrespective of the subjects opted in class 12 kichinjin ya string mark kon pia wai pen kha di ulam kon tungcha kon explain thak da CUT form na fill up chang well subject nga tan na ut class 12 ato ha ke le fill up the hilele malung sima ya pen na ko lan ya kon gen man read along with page 7 serial number 5 of DU under result bulletin of information DU lung lut ya da kha hi gel khana sim kho pungai mo if not DU pen kha I applied hello di admission ki hong changa wai jakin hi tan kon khol pa da DU lam ilut di nga as of fee structure subject thum tan kha ST tia da kha zagiat and additional subject akha for each subject rupees 350 bana common minimum eligibility kha class 12 IK class 12 or equivalent mo atyang joy mo lekha page 14 of CUT bulletin anen le ya apoi mo pen ya subject specific eligibility kumtenga I khelgi ge mo university na apply una dite check the eligibility criteria for a program of your desired university along with the structure of CUET UG 2025. Subject specific eligibility in university de pen apiak pento structure of CUET ka night ko pungai uchi kele admission bol huncha course katali eligible lo themon azo cha unlike last year there is no field for university plus program which automatically shows the subjects or program specific eligibility CUT form na fill up wale ni kuma kha last year kha university na de pento program de teli chena why dung zu ya kha subject specific eligibility tem ke gen ngal in why dung zu ya kha na form fill up ile tu kum kha why penom no lo in university kitel nai lo university fill na di option nai lo in why jaga kha before filling the form please look the information bulletin of a university of your choice mo why ka a subject specific eligibility night te ngai mo structure of CUT chi china CUT bulletin en leote appendix number 2 language ka som le thum mention including English bana domain specific subjects kha som ni le thum ajo general aptitude test kha khat example of subject specific eligibility kon chia if you want admission in DU BA honors political science bang de isn't zin leote then en ki thak zol le structure of CUET penen ki thak zol le why kha ABC ong ki piamong why kha DU apply any one language from list A laka kha language khat pe plus any 3 subjects from list B domain specific subjects or any 2 languages from list A plus any 2 subjects from list B ya gel khajo ya eligibility ki pet te gel ena kha BA honors diwa admission de nai le why nai dimo why dung zuya form na fill up di azo chang example danga University of Hyderabad kha BA chiam integrated masters program integrated masters program ya IMA pol science bang diwa to kitwan mo general aptitude test plus language ilele language pen kha English di and English pen kha qualifying paper only why kha 250 full marks laka 50 marks mo di why pen kha qualifying marks mai chin na merit list dia general aptitude test pen kisang din plus class 12 ka 60% class 12 60% ana zongai example DUN no le BA honors language Korean studies Korean language Spanish ti te khong adia kha English plus general aptitude test kha poimo
abana for DU aspirants DU lungul tia dia dena estering mark kapyang mark sak pen to hi first points in community. It is mandatory to appear in CUET UG 2025 in those subjects in which you are appearing or has passed class 12. Dan chu class 12 science to ibang na hile example hilele undergraduate kha arts abang ke hiun nai lele diwa apply yun nai le then at domain specific subjects on ki piate laga kha class 12 ana toy khak te option na tel di yai kha I common mistake win sin kum tenga the past 2022 23 24 kum thum sunga kha hi pen I thelo zia ko kha mi tam pin di wa na ki apply thelo mo wai jaga kha hi point pen kha I thei te te ngai akonung chang di wan mi sonung ki hong chang aki khiel lo na dia kha tu hun la kha hi pen hi point pen I theu ngai azo chang question nang khadom thei chi le class 12 ka subject toy khak te ka CUET am lo bang chi kha in the case the subjects in case the subject studied in class 12 is not mentioned in CUET UG 2025 the candidates must appear in the language or domain specific subject that is similar or closely related to the subjects he or she studied in class 12 example class 12 biochemistry bang toy CUET biology why gel kinai penai cha biology exam dia yai a similarity kha 50% be ka hi de chin di dung ya kha a why pen kha decide to di mo mana di wa kha minority colleges ki chiam in chin Christian ya dia kha St Stephen's College le Jesus and Mary College in chin ya dia admission na zon thina dia kha Christian minority certificate ai ke baptism certificate kha khat jog poimo ai pen thei di kumdang abel Christian minority certificate to baptism certificate an ya poimo khom to khat am le le thei ta mon bana syllabus kha ya CUET NTA website oma languages reading comprehension ai ke literary aptitude akite sagen tena exam chang kha phrase li khong ki bedin chinai phrase de kha a order arrange di ko cha complete sentence ai ke le sentence butching a sentence that makes sense ai thena dia or reading comprehension ai class 10 class 12 exam khong reading comprehension on pai jelly it can be on fiction it can be on real world issues mo azo chang grammar ai kele complete the sentence si khong hak salo chik chikaya language pen domain subjects dekha as per NCERT syllabus ki chia ile syllabus ka check le ken kha NCERT kha class 12 toy khalo ka hiya ile class 12 ka subject toy te to syllabus te ki bang bek lela ajak NCERT toy khalo te dale it's okay mo nong kham hailo azo general aptitude te si chi chang general knowledge azo chang current affairs general mental ability numerical ability quantitative reasoning logical and analytical reasoning hai te kha GK chui the event current affairs bana coding chi te khong ai kele percentage interest ratio chi te khong ma azo chang distance chi te khong exam pattern mode of examination kha computer based test ya ni kuma na exam kha hilele exam dana diklo ja ka ana apply thilo ten le ana thilo te ni kum dana OMR sheet ki sang no di mo computer based test itadin azo total number of questions kha 50 for each paper all questions are compulsory ki chija ka dan cha kon explain da ya string mark kon koino na compulsory ki chija ka don vek te di chinai lo mo duration ka 60 minutes da kal khata ya shift ka depending on the subjects there will be multiple shifts mo subject khen khada kha applicant satam le shift tam di mai marking scheme correct answer 5 marks here negative marking
of 1 mark for each incorrect answer. Incorrect answer kha minus mark 1 dia, correct answer kha 5 marks ding. Yai kha then chale kon explain non dia hi. Yai kha I chap te ngai mo. Suggestions tun suggestions I loot them to know the question before the exam, to know the question pattern, check previous year's question papers available at NTA website. A question te en leo te om ve ka hiya 2022 apan no. Wai te nun lan a question bang chipaya bang te kidong dewa. Cái suggestions so a base le lo mai theo pin le lo mai thi le can CUT PG kan exam lai bang ai ke le UGC net kan exam chang khong FCAT ka exam chang khong a kha adia ka NTA exam sai te CUT chi te UGC net chi te kha na conceptual understanding sang kha yai te khong poi mo sin jin can BA zo CUT PG exam de ka kan hi dan ka write down important dates events ya ka notebook ai cha important dates teng cha ban gel su vek de important personalities teng ai ke organizations ai ke le speeches political science kong speech poi mo de khong places ideas theories models ai ke definitions formula theorems ti demo also articles or provisions poi mo de commissions poi mo de te avec in gel khiamlan ken bang koa po science cha nga I feminist thinkers teng to abuk gel teng ai ke yai feminist thinkers in yai teng gen chi teng hai cha gel khemai mo abe ka chu ki by heart lo din chin le exam hunung tum cha kha ki familiar de also do as many mock tests as you can mock test poi mo na kha time pin kazang siam na ya ai ke negative marking on mai cha hi dan in dong len exam hum cha bang chi di chi te thena de kha mock test tam thei pen hi hoi kasa can le mai dan kan approach also during the exam read the instruction properly mo ai chu it siam so keep in mind the limited time 60 minutes kya ijagina wai pen kha thei siam le hang mana keep in then explain the chi pen ya keep in mind there is a negative marking of 1 mark for each incorrect answer. Our common mistake in the past years was answering all the questions. All questions are compulsory cha kha question teng in kha mark ki bang povek in chin option choose the either first question or second question te hilo chi thui le len chin dong vek di lo mo I thei lo pi I dong ken ten su mark nga tak mark khat ilos mark khat to mark nga reach lak di lo mo chiu mo le ken kha reach lak ka suggest kol ke ya ke strategy kon gen non dia aphat tuam dia ma chu ka thei ke question sumin ka khena first kha chang kha yai jo kaza khangi kasim khangi chi ong min chin why they come mark for review computer based test kha na answer don sa pen le you can mark for review mo ai ke le na don nai lo te le mark for review the why pen khana zo chang na bet ki thein chin why jaga na certain ma te na chian ma te dong ma sign lan then next familiar but not certain te mark for review unaware za khangi lo him the khangi lo him te chu risk sang risk lo hoi zo just leave it mo mana yai yai teng ai hi again no dang khat suggestions before the exam gen tena post political science bang articles poi mo de te ai ke le kum poi mo de te akidong mun ma azo chang biology bang economics gen masale economics bang marginal utility chi dan de te mo demand supply curve chi dan de yan te khong bang gen na manga man chi ki eta chi te mo ai ke le GNP GDP chi te khong wai teng khong azo chang Adam Smith in ban gena ai ke Jenkins in ban gena amao theory banga chi te khong kha chiam de som le yai teng kha important points de ba
ka thi contact la ta hi mabana kele CUT UG pena ne exam khachel lo ka hi le 2022 pan help desk dana kana follow ji ka hi i mabana ana exam khate pan experience khong program kum non chang khoi share the wale kha phatwa ma di chileng kon gen de I think kon zo phot dia don no pam le ai ke le I gen no pam le ki kum thak le mo He akipa hoya Heutupan tampi man phatak chang ta kina na hon shera angai khetu ten ning ina thebe le phatwam pi ding in ki ging nge he tuna question and answer session na mailot tadi nga domnok nete na chat box ya mahi ke ale na mic tu hunun ni na na hon dong ding wa Heutupa chi chi nin ning the bang bang ina hon dong dia hai bana apoimo le Heutu dang tin ning hon dong the di hi chi ek the saka tuna dot nop ni tia ding ina hon hong ta hi ha ke nama sepe ni nam Heutupa to na file kha kanei thei diwam nei the di bang khat SSPP admission group pena le compose dio okay ala kipa ke Hello, Heutupa. Upper ID ka Delhi University compulsory hele. upper ID pen kha compulsory nai lo chin ke le form kana fill up mo I the painan thina da kha compulsory nai lo chin university ale ak introduce thak panin chin ban a rule dung zo ya kha compulsory lo mo apoi mo le ikai ning chang a ong compulsory le abol na di hun mo manong mai du wai pen ka I problem hinai lo inai nai ke le fill up lo nal li mo wai pen Fill up lo submit thei mo. hi fill up lo submit the Okay. chat box question khat on lo ta become honors are the subject criteria maths ngai te te di ha che he Heutupa nan dong the da wai pen kha di wa di ma mo di commoners pen di wa di ai le di wa di dan le ikidong di wa di wa pen kha combination ni eligibility ni om china ma sa pen kha any one language from list A plus maths or applied maths plus any two subjects from list B in chin eligibility ni na then any one language from list A plus accountancy or bookkeeping plus any two subjects from list B eligibility ni na pe ni le kha maths compulsory te lo mo page 50 of the UG bulletin mo Pol science honors DU criteria pen dena PPT ale kon gen pen mo a criteria ma sa pen kha any one language from list A plus any three subjects from list B or any two languages from list A plus any two languages from list B tuna dot na abana kha BA Pol Science di Unoya General Aptitude Test piak ngai ha che he yai pen ngai lo ilele ka suggestion khat chumo na option utam sakunlan general aptitude test le pe hi mim leute gen te na di wa Pol Science honors de ilele tang zo ke gui le university dang mang en ngai khale chi bang mo wai jaka piak ba lo akidai na course lak uteo to a maximum pe na cross ke na ko le mo
Akipa to na aban na ilunon di nga diwa BCA course omhya class 12 ka subject commerce without maths ahia BCA omle subject eligibility na hil chan the da che ana ko zwali no minute at BCA BCA om chel lo in ka thea hi le B.Sc honors computer oma waya kha I class 12 ka subject commerce without maths ahia BCA om le subject eligibility na yok chan thiam B.Sc honors computer saben maths akel te ngai mo pe ka maths om lo wa computer spen ni thei lo Được nói cho nên question pattern rồi now. Question 50 questions giống nhau mo also 40 i apply now. Mo le. Ati le can suppose can ave ka apply le. Also and suppose 45 questions ka answer change pada. Ati le why a paper check to na bangga questions why akan considered there. gen thak dam a zo ngai de no ka zat chiang chet pi Total questions 40 sorry 50 sama le. ha Ati le in 40 I apply 40 minimum sama doddi. Ati le ha for can 40 can ave ka apply can ave ka answer senta. Waya suppose can 45 dik dong ka. Ati le mau bang sudana hon consider dia bang sudana hon di ka thei chiam chet ke chat box anan gel tho mai dam le. at kalina Heutupa question bazai haman lo tawai te akhat na Heutupa informatics practices lakle computer science to syllabus ahon pai khom di ha che yai pen diu di mai le diu bulletin yel le kha page 47 B.Sc program physical science with computer science or informatics practices on white pen ana en dina demo white pen gen na hile azia a course le unaware chelo nga mo tin kon dong mai di kipa ahaya to na next question na ilodi nga zanla ma thu kiswada na chu do you in to kum applicants dia bcom honors la di hi le maths ngai te achiwa ngai decision kha ki hekta hi dam le che why pen kha disclaimer kon gel kha ke ya ka chi chu ai ke note kon gel kha ke ya
cái suggestion chú hong viral le với mo Instagram không diu to cái Instagram không rồi cái le student union president pan letter cái không em mo ilele tu kuma kha bulletin penong so changa match ngai option ni pena match ngai te lo chi hongom ai changa so information bulletin pen izui do information bulletin in ngai lo de chi ai changa option 2 pen mo combination either combination 1 or 2 here combination 2 pen in pen through ai hi le match ngai lo ai changa kha ai kha bulletin dung zui ai ja ka kha wai pen instead of why later ton ke sang mo bulletin pen zui le dik pen di chi Okay, pahaya Heutupa goi lam lian balde na khut khanon re sa dot nok ne nahi ya dot nok na ne lem na mai kono nan dong the nahi kiyale abana ilut sugdia University of Hyderabad ada general aptitude test byakti tengai ya che University of Hyderabad ada kha general aptitude test allowed thelo then post science happen BA IMA post science example akom ko yaman University of Hyderabad kha na merit list pen kha general test pan sankhya kian di adang kian lo di post science nalag di lebang English to general test di engine English pen qualifying paper mai mo na merit list pen kha general test pan sankhya kian di mai wai jaka HUA University of Hyderabad apply tia de chu general test allow thailo Okay, bahaya to na question next question I loading then question on note pen question dot za 50 takhya why apan 40 question dot ngai te a hi le suppose can attempt vector azo out of 50 can 43 ham ka dot dikale nt tin bangza questions consider diwa le chi hi yai dan kha ka where chet ke khai bulletin et thang ngai di ke ana thei da na chu yai za question yai za dong te ngai chi lo yo bulletin et thak ngai te azia ke thei da na kha question som ngai hin chin yai za don te di chi pen kha subject khen khat khong a lo thei lo ai le ke ana sim khang ta na mo pai kha lo hin ka thea wai pen kha ken le kon check thak dia le SSPP admission group pen post thak leng mo main nan cha achang lo pi gen khai dik ka ke okay tuna next question hile common seat allocation system UG pen kha bang chidan alenon hil chang thedam Heutupa common seat allocation systematic chang DU10 admission to dena slide ama salama again dana CUT result ki puan ja kha DU10 ama admission process on pan diu kha why admission asai pe no kha CSAS mo common seat allocation system through hongi de why kha nak why kha a portal ki bole jo CSAS portal ki bol din chin why pe na va apply din why college le course na de za cha unlimited atil thei di mo college tuama website college de website tuama ba apply ngai lo chin diun kha diu no ya college teng kha seat allocation system kha akomona khatang sai hom ni mo admission process beno khatang sai hom di why gen na ya why kha hong ki hong chang kha na college de to na course de kha
in order of preference ai chaliam su bi china why dung zu ya kha na mark to na preference on en kom din chin u cha kha seat kha hona la ke du ya tan in na chang dama Ke ba hoy to pa to na next question hi le class 12 fa sociology ten CUET ya anthropology hi the ma in tem mo. Okay. ya kha slide abul ka gen ma kha irrespective of the subjects you have taken in class 12 mo for CUT as to subject exam thei lo khan liam no mo why kha part one of the answer mo CUT as to subject na wo ja ja nga ba exam thei mo hi le le na university de pen to na ba it khong ngai mo class 12 anthropology lakhalo anthropology would nai le chu then di wa ka gen ba nga kha anthropology are the closest subject kha sociology ai cha why why sociology pen chu na la ngai di le le a first part of the answer kha irrespective of the subjects you have studied in class 12 subject kha peu kha CUT exam the hilele part 2 kha first look the admission bulletin of the university you want to apply ma Okay, ke pa hoy to pa to na next question hi le economics lam lo dia du course to criteria te bang ngai ya. na nga zwalo no ya te kha admission bulletin DU te bulletin aleng akigela economics BA honors economics kha and any one language from list A plus maths or applied maths plus any two subjects from list B mo economics na hi would le class exam akha maths le na exam te ngai chi na CUT exam mo language te laga khat plus maths or applied maths plus any two subjects from list B Ake pa hoy to na question don't know ne om nai ha don't know ne le kisang la het lo len da idong diwa. Hello. Kisai. Heutupa endi ST quarter to tekhin sport quarter bang dele ST quarter to sport quarter ania evil theidiam akile quarter kha khata hi di kwata kha khat gen te na jo apai dan ki to mele ken bang ECA NSS volunteer ka nai jaga kha diwa kha ECA through ale apply the ST kwata ale apply the mo ilele a relaxation ka 5% to ga chaken ST apen la mo o ni ilagja ka double a benefit om di hitwan lo aha To na question khatan lo diwa dia general test apoimo na nun hil chan thei da. subject specific eligibility de le diwa de kha general test kha atam zo apoi mo lo mo avekin na subject de ten le ote atam zo apoi mo lo atang pia language to domain specific subjects de poi mo zo in chin diwa hilele subject khen khat bel general test poi mo nam diwai khatam lo wai jaka I na subject de pen now bulletin na check le ote mo aso ke suggestion chu den chale chu kagian u jeka Q&A zo chang in thakin diu kya in ki limit ke online mo university dang
to ko kai na University of Hyderabad khong le University hoi tak bana hostel hoi tak mai na i na option tam sang mai leote dot no ini ule dot the lai he ngak sun kon yen zual je ko admission process to ki sai lo mo diu na ya kha college tam piao min chin wai ja ka kha i admission mu lo chi om khol lo mo wai ja ka kha i siam na ki sakol ke wale le hoi takina na pang le le te diwa admission thirdly simu ke le sport admission khole ki mu thei a hi chi ana theun lan azo cha ta sa jason khat gen chu ka gen mun sim ta da group ale diu kyai lo mo University of Hyderabad lambang le hung dak sukun lan ana ngai lam le hung bang khal le te teaching kha English kya hung idin chin University of Hyderabad bana hostel tang lo chi lem lo mo bana Delhi aum lui kai na Delhi sa kha weather nom da tham azo cha emi student le tulal in som le gup kam wa PhD le masters sima to chu undergrad student kom ke wa apan pi da man sa ki ongi ge chilam mungun na mole ke hon tu zak le leote diu kya bangkhalo di option pen lian sak di mo diu re jog le la admission un chalak thei le option pen lian sak le chi suggestion kon pe mo de Kipa hai Heutupa. Then question Heutu no sindi ina ang dot question kon repeat non dia. Question dot he is 50 takya waya pan 40 question that ngai te a hi le. Suppose can attempt vector ta azo out of 50 43 ham ka dot dikala NTA ten bangza questions a consider diwa. Chia hia I Heutu DU SRCC same Professor Esther kaya nagikan nga la aman ahon do na hile first 40 correct answers chin donahan pia hiya explanation asaw zo hadiyo group pe na ahon kidong theiza ding ahi chi kohon theisa kahe question khadon no na domain subject state or list a language subject itel te mark hoi mudi but general test pena hi hoi khollo bang hile why in admission chance sutom zalo di ya chia hi wai kha na subject de dungzu ya kha tun subject nga ba exam le tele diwa bang gente na BA honors political science apply di na ichang kha general test pe nung ki kam lo hi min di mo general test BA honors political science ada poimo lo cha poimo te hong ki kam le di wai ja ka a general test by exam ja ka overall percentage sunyam kha dia lao thong ngai lo a na subject de pe na wa ya poimo kha ke le kha ki kam lo di mai cha mo adang dot nopom le dot the lai tunu niang de ilun ina na khut nan resal question dot naman na ila chat box sa mai ikala na mai konina anang dong thi
dot nộp genu ne om lại ha. Heutupa i class 12 subject toy te cho pyak thei na kichia hi le subject toy te cho pyak thei le say science background te bang humanities a lu tu thele bachelor sa kha so science say political science background upon political science honors bang hi u thele science subject ma pyak ngai hi dam le Yes. Science upon arts humanities ana ki hewul le mo class 12 atema na piak di wa pen na de le azia kha dena kon slide ale ka ko ya ngente na BA honors political science ka any one language plus any three domain subjects or any two language plus any two domain subjects in my engine why te chu science nang na toy khak te na tel di lang mo na post political science or let's say history knowledge on test de pinon jin na class 12 knowledge pen mo on test u tu ti na tu di u ten ai jaga kha I na stream na ki seafood di le le 12 te ma na hi di ai pen kha I suom no ma aja specific eligibility ale post science or history na exam te te ngai chim no chin any two of the domain subjects or any three of the domain subjects che chama Dot nộp gen nộp ne om lại ha. Dot na hon bol te tunga ki pa thu ge na vai bana do na te leng chang hon to gin ithea heu to pa tunga leng ki pa ka he dot nop ine inon ki ale he tingina question and answer session is odinga he webinar tung to na mi chi ina the be ina ham phat pi om nge ding iging ta hi vai bana due admission helpline ne ki bol hi ya WhatsApp group kha kwa pe in join the ding a hi ya he chat box ale WhatsApp group a link kha hun ki koi a hi ya a join nai lo te na kwa pe ina join the gi ge ding hi chi ka han the sa ka hi vai bana hoi group a leng dot na ibo u le dot the gi ge hi ya Heutupa chi chin in na hun dong sak the zil dinga vai bana heu tu dang tin ning apoi mo bang zelan dong sak zil ding a hi hete bana CUET bulletin hil chat na leng ki bola hi a haile chik lai pe wa ethe gi ge ding a hi chi ki the sa ka hi CUET 2025 webinar and interactive session lo ching taka hunzo sak ebyak pa pathian tunga ki pa thu ye na hi speaker ro Heutupa L Kaichinpau tunga leng ki pa thu ye na amana ichal na te hun pom sakina ahun man phadak te ahun pya ahun hil chat na te sakina ma tunga ki pa thu ye na hi hai bana Heutupa o speaker ama kha Ipol le isyam sin by o mo ma khat a hiya SSPP DU helpline WhatsApp group a leng dot na tam tak om te amanan dong sak zela mabana leng hun pang to zel ding in pol pi sik le tang in kangin a hi
Bana muntong tama pa na he webinar hong wap te ting ting notice ya ka he webinar lo ching the hi man ni na note tunga leng ki pa thu ka hon ge na hi ato na di ni na he webinar lo ching na dia pan anala khating ting tunga leng ki pa thu ka ge na hi I again on ne ham dot nom ne ham I zen zen lai ha non ki ale he tingina webinar zo ahita ngai khetu ting ting na be kun bang pha